عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: كان النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар вара хьуна аьлла цо, صلى الله عليه وسلم, يذكر الله على كل أحيانه, массочу хьолехь АллахӀ хьехош. Муьлххачу хьолехь АллахӀ хьехош хилла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ша тевжина волуш а, ша вехаш волуш а, ша воьдуш волуш а, АллахӀан тасбихьаш деш, АллахӀан тахьмидаш деш, АллахӀ хьехош хилла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро боху, صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون, аьлла пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قالوا, сахьабаша хаттар дина: وما المفردون يا رسول الله, аьлла. ХӀай Делан элча, صلى الله عليه وسلم, мила луш бу уьш, аьлла. Мила луш бу хьалха болу болу муфарридунаш, аьлла. قال, Делан элчо аьлла, عليه الصلاة والسلام, царна жоп луш: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات, аьлла. Дуккха АллахӀ хьехошнаш бу уьш, аьлла. Боьрша нахахь, зударшахь а. Дуккха АллахӀ хьехош берш бу уьш, хьалха болу дӀабахана уьш, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. То есть хьалха вала лаьцна цара, хьалхе лаьцна цара, аьлла пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дуккха АллахӀ хьехошчара. ТӀаккха АллахӀа боху, عز وجل, шен сийдолу Къуръан чохь: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. И АллахӀ дуккха хьехавойла аша боху. Хила тарло-кх боху, аша и дукха хьехайча, шу декъала хила. Шу декъала хила тарло боху, аша и АллахӀ дуккха хьехайча. Дуккха хьехавейша и АллахӀ боху АллахӀа ша, عز وجل. Кхечу аятангахь аьлла АллахӀа, عز وجل: يا أيها الذين آمنوا, аьлла. ХӀай ийман диллина берш, боху АллахӀа. اذكروا الله ذكرا كثيرا. И АллахӀ дуккха хьехавейша, боху АллахӀа. И АллахӀ дуккха хьехаве, боху АллахӀа, عز وجل. وسبحوه بكرة وأصيلا. Ӏуьйренаш, суьйренаш иза АллахӀан тасбихь деш дӀа а хьойша, боху АллахӀа. Ӏуьйранна а, суьйранна а иза АллахӀан тасбихь деш, и Ӏуьйренаш, суьйренаш денъейша, боху АллахӀа. Дуккха АллахӀ хьехош чу чохь. ТӀаккха АллахӀа кхечу аятангахь боху, عز وجل: واصبر على ما يقولون. Цара хьайна тӀехь дуьйцуш долу хӀуманна собаре хила хьо, боху. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Хьайн АллахӀ хьаставарца, хьайн АллахӀ цӀанварца тасбихь делахь цунах, АллахӀан хастам белахь, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а, боху АллахӀа. ТӀаккха дукха цхьацца болу Ӏеламнаха, нагахь санна хьо бӀаьрго лаьцна валахь, хьо хьагӀно лаьцна валахь, хьо сихьрано лаьцна валахь, собаре а хуьлуш, Ӏуьйренаш, суьйренаш денъе аьлла, и аят далил даладо. То есть, хьайна тӀехь цара бохуш долу хӀуманна собаре хила хьо, Ӏуьйрена а, суьйрена а АллахӀана тасбихь а де ахь, аьлла АллахӀу عز وجل. سبحان الله аьлча, цӀанвеш ву АллахӀ. АллахӀ там мел боцуш долу хӀуманца. ЦӀена ву-кх хьо, АллахӀ, хьайца там мел боцуш долу хӀуманца олуш ду ахь, سبحان الله. الحمد لله аьлча, АллахӀ хастош ву ахь. АллахӀан хастам беш бу ахь. ТӀаккха الله أكبر аьлча, АллахӀ кхин а воккха ву-кх бохуш долу маьӀна долу. لا إله إلا الله, кхин Дела вац шен Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ ву иза, لا شريك له, шен цхьа а накъост вац цуьнан. له الملك, дерриг паччахьалла АллахӀан ду. وله الحمد, берриг хастам иза АллахӀан бу дӀаберзийна. وهو على كل شيء قدير, жима а, доккха а, массо а хӀуманна тӀе низ кхочуш и АллахӀ ву. Иштта маьӀна долу. ТӀаккха хьайн олуш долу муьлхха долу тасбихь, олуш долу муьлхха долу тахьмид хуьлу иза, тахлил хуьлу иза, иза кхеташ хила везаш ву стаг, чтобы АллахӀ цо даггара хьасто, АллахӀан даггара цо Ӏибадат до, уггар корта дерг иза ду. Сихвелла а ца деш, чекхдаккха гӀерташ а ца деш, маьллаш а деш, ша хӀун олу хууш дан дезаш ду тасбихь АллахӀан.